ini bahan oseng ikan asin ya. Ini ikan asin yang udah aku bersihkan, udah cuci bersih, terus aku ambil dagingnya aja ya. Ini cabai hijau, bawang putih sama cabai kecil. Ini bawang merah, aku kasih serai, lengkuas dekat sama daun. Sedikit, tapi kalau saya pakai gula Jawa, terus garam sedikit. Kalau kalian suka pakai apa ini, pakai penyedap, boleh pakai penyedap ya.